Agrippant mon mouchoir dans le tiroir, j'ai confessé à mon miroir que je t'aime à l'extrême. Et perdu, il m'a répondu: c'est mieux pas, crois-moi. Tu seras dans un combat, ne va pas dans ses bras. Endossant et endurant un tel déchirement, en arrachement au cœur du cœur de mon bonheur, percevant et discernant tous ces tourments tant affligeants, je me demande si rédiger une grande légende en guirlande qui entende, appréhende, réprimande, recommande et scande cette sarabande pourrait faire surgir, embellir, épanouir ou fleurir l'oupelande aux senteurs gourmandes d'amandes et d'odeurs friandes de lavande pour le meilleur du labeur d'une offrande qui défende et quémande. Que faire dans ce désert, sur cette terre? Comment effacer un amour? C'est trop lourd! Personne ne peut effacer la percée d'un amour. Encore moins d'un amour qui te transperce et te traverse. Déchiré, bouleversé dans l'angoisse qui menace et harasse cette profonde union en rayon. Dans ma glotte, je sanglote en pensant à toi, mon roi, mon chéri, mon génie. J'ai observé à nouveau mon miroir, persévéré dans mon histoire et avec force dans l'espoir, avec gloire j'ai démenti. Il est dans mon énergie, mon esprit, ma vie. Je ne peux pas ne pas l'aimer. Je ne sais pas ne pas l'aimer. Son amour est surpuissant et nos sentiments sont enivrants, exaltants et très puissants. Ils habitent en nous, en moi. Je suis maintenant en désarroi. Je ne peux pas ne pas l'aimer. Je ne sais pas comment ne pas l'aimer. Mon miroir m'a soufflé quand fume et têtu. Ne lui réponds plus, il faut le quitter. Mais comment pourrais-je faire cela? Je ne peux pas, je ne veux pas abandonner mon amour. Non, non, au secours, au secours. M'éloigner de mon amour, je ne peux pas, je ne veux pas. Il est celui qui est l'alchimie que j'ai choisi. Il m'a choisi. Il est mon appui pour une vie en joaillerie, enrichie de poésie et de frénésie. Et c'est notre destin, notre chemin pour demain et les lendemains sans fin. Mon chéri me permet de savourer, respirer, de pleurer, d'éprouver du réconfort. Il est mon trésor et mon renfort. Dans l'amour et la tranquillité, il est dans ma pensée. Tous les jours, il est ma sérénité, ma tranquillité. Il est ma santé. Et c'est notre destin, notre instinct, notre chemin pour demain et les lendemains sans fin. Le quitter, me séparer, non, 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 non. Ce serait terrible, bien trop pénible. Nous sommes trop sensibles. Et c'est notre destin, notre chemin pour demain et les lendemains sans fin. Puis mon miroir s'est brisé, mon cœur a sangloté. J'ai larmoyé, crié, hurlé, j'étais embourbé d'angoisse qui accroissent la poisse et froisse la menace.
Je pensais jamais me revoir dans ce miroir proche du bougeoir, tard le soir, pas même en mémoire, ni dans l'image paisible de mon chéri, mon infini. C'est alors qu'il se mit à pleuvoir, en débit, pleuvoir, pleuvoir, jusque dans mon lit. C'était comme un récit inouï de bizarrerie dans la nuit, sans bohème. Telle une comédie en conflit d'artillerie, telle une galerie et une causerie de gralerie, en polyphonie et croquis d'incendie kaki dans un pays ébloui, blanchi, noirci, pâli, kiwi, abasourdi, étourdi et assourdi de pluie, empli de jolis cliquetis, en polyrythmie et cérémonie de rythmie, rempli, pétri, envahi de fruits, d'avanie et de nostalgie, mais aussi de mélancolie et même d'agonie. Oh fantaisie, dis quelle stratégie sera l'outil et le circuit dans cette abbaye? Quelle sortie, dis ton avis contre cet ennemi au puits bâti de soucis et d'ennuis alourdi d'ironie. C'est une tragédie. C'est une tragédie. J'entendis alors dans mon esprit un cri. Oh, fantaisie. Merci, merci. Un cri fortuit sans mélodie comme un fusil interdit. Je bondis, je m'inquiétais de ne plus jamais percevoir et entrevoir l'image de l'amour que j'aime, habité de poèmes qui s'aiment. Je m'oppressais, m'angoissais de ne plus jamais apercevoir le visage de celui qui s'est caressé, cajolé et dorloté mon cœur de fleurs, m'apporter du bonheur dans le visible invisible, dans le délice heureux et amoureux de ceux qui ont la faculté de penser, de se nourrir et ressentir le message aux pages du langage sage, flottant sur les nuages. Un éclat de miroir tout noir m'a greffé le cœur en douleur, et une autre parcelle m'a regardé, à murmurer, à chuchoter. Suis le chemin de la lumière transparente, celle de l'entente géante, et poursuis-le tout droit, suis ta voix. Tourne à droite, puis à gauche, puis détourne, retourne, contourne et chevauche. Monte ensuite, monte jusque là-haut vers l'oiseau très haut. Là tu seras joyeuse et lumineuse. J'ai fermé mes yeux de reflets teintés, colorés, dorés, et imbibé de vœux, j'ai retracé le visage de l'image en voyage, le regard plein d'espoir. C'était un soir ivoire tout noir, ivoire mais tout noir. Il pleuvait, je pleurais, chialais, frissonnais, grelottais, emprisonnais. J'ai alors accroché mon présage et j'ai esquissé le visage du personnage, le même que celui que j'aime. Mon chéri, ma folie, mon abri. Et attendri, j'avise une mini-bougie en épi qui reprit vie, en toute modestie. Telle une parodie qui brille sous un parapluie en rêverie.
chérie, ma folie, mon abri. Oh, merci. Tu me guéris. Je te bénis. Je te chéris. Je vis une mini-bougie en épi qui reprit vie et en toute modestie, telle une parodie qui brille sous un parapluie en rêverie. Je vis mon chéri, ma folie, mon abri. Oh merci. Oh merci. Tu me guéris. Je te bénis. Je te chéris. C'était un soir ivoire tout noir. Oh mon